Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav los tham ib zaj dab neeg rau peb mloog ua ke lom zem. Zaj dab neeg no twb muaj kaum tawm xyoo los lawm, tab sis tus npawg hais tias kom muab tham ua kev lom zem, laug caij laug nyoog rau peb tau mloog ua kev lom zem. Vim tus hluas nkauj no tus npawg plam, tus npawg khuv xim kawg nkaus li. Es kuv lam muab tham ua kev lom zem rau peb mloog mog. Yog leej twg tsis nyiam mloog ua kev sib daj sib deev ces ho mus saib dua lwm zaj, kuv yuav tsis xav li cas. Zaj no ces yog kev sib daj sib deev lawm xwb. Kuv yuav tham lub ntsiab xwb, kuv yuav tsis tham lus pa nawb. Puag thaum ub muaj ib tus npawg, nws mus tham tau ib tug hluas nkauj zoo kawg nkaus li. Nkawd kuj tham tau muaj peb plaub xyoo lawm thiab, los nws kuj tsis paub txhoj puab li cas kiag, hais kiag tias tsis tau paub sib daj sib deev es yuav zoo nyob npaum li cas. No nws twb mus kawm ntawv tau foob cuaj lossis foob yim tej ntawd lawm as. Nws mus hnov cov phooj ywg tham tias nej mus tham hluas nkauj mas nej ua li ua li no ua li no, xoom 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 li no ib ntsis muaj ib co dej los es zoo nyob no ces tus npawg thiaj tsis teb thiab. Hnov li ntawd ces tseg twj rau hauv siab coj mus siv xwb. Thiaj li hmo ntawd los npawg thiaj mus tham, npawg thiaj mus tham, mus tham tham ntsis ces thiaj li ua li cov phooj ywg hais ntawd, thiaj li xuas pem rau nrad, xuas mis los tsis ua cas thiab, ntshe yuav zoo nyob los cas, tsis nti tsis ua cas thiab. Xuas mus ze zog ze zog nram lub nceb lub npom toj hov los tsis nti tsis ua cas thiab, thiaj li kov kiag mus rau ntawm qhov chaw uas zoo nyob chaw uas tso zis ntawd no. Ua yog yog yog, cov niag kua nplua twb ntws si nplua npleev tag nram pob tais nrad lawm. Tab mas thaum ntawd koj yawg mas rab phom mas yeej tshuav tawg lawm xwb na. Thiaj hle hlo ris, tab sis ua txuj tsis kam thiab. Thaum ntawd ces npawg rab phom yuav tawg tawg npawg thiaj dawj ceev dawj ceev tias ces ua cov dawj laib ces twb hlo rau ces twb tawg nrov poog sab nraum no ces npawg mas hais mas zoo nyob tiag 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 li, plhu pais awv tag ho hnyav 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 hnyav, tias muaj tsib fub li. Thawj npag mas kuj zoo nyob ntev, zoo nyob ntev os. Npawg hais mas zoo nkaus li yam li ua txoj vias mus deb es tuaj nthwv cua loj loj es siab mas yim poob thav yuav poob yuav poob mas zoo nyob tiag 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 li lawm. Sim neej no cas paub lig luaj, tsis muab siv ua ntej puag thaum ntxov. Npawg mas khuv xim tshaj plaws li. Los ho pw ib hmo thiab, pw ib hmo thiab, tab peb xav qhov zoo nyob xwb tsis ua dab tsi kiag lawm. Ces hmo thib ob, hmo thib ob thiaj rov qab npaj, rov qab mus txog rov qab ua ib txhia hmo, thawj hmo thiab ntag. Mus txog rov qab zuaj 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 mis, tsis nti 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 khawv khuav thiab xwb. Ntshe hmo ib tsum es cas nyav zoo nyob los cas tsis ua cas thiab, thiaj rov qab kov zog kov zog kov zog. Nqes nroos kiag ntawm lub qab pov toj mas yawg, koj pog mas kua mas twb si lawm thiab. Thaum kov lawm cov kua nplua mas koj npawg mas, tus npawg hais mas npawg rab phom mas yeej kub heev na, yeej kub heev tshuav tawg tshuav tawg na. Rab phom twb ncho ncho pa yuav tawm, yuav tawm pem hau, rab phom cov pem hau mas twb ncho ncho pa no. Thiaj rov qab hle hlo ris, npo qhov mas hle hlo ris hluas nkauj tsis ua cas, ntshe thawj hmo ua zoo nyob cas tsis ua cas thiab. Hle hlo ris ho ntxeev hlo tuaj sab saud ho tib me zoo kho cuam xim rau ho, ua yog ntsaws hlo rau cas hnov kub lug ho ob xoos rau mas cia los rab phom cia tawg los phoob no pem mas, nim yaj sim neej no zoo nyob tiag tiag. Los txij tuaj ntub ob me qaum qe tag nrho ho dej mas cia li nyab kiag yim suav thiab mas, ua yog sim neej no yawg. Ob leeg mas tsis paub hais li lawm tes, zoo nyob tiag tiag. Tib me pliag ces tus hluas nkauj tes mob los tes ua cas cia li muab tus npawg tua poob qab txaj, ces cia li sawv lawm. Tus npawg nug tias ua cas no tsis teb, puas yog mob tsis teb, puas yog zoo nyob tsis teb, tes mob los zoo nyob los ua cas. Npawg hais mas, thawj npawg qhov mas muaj ceem thiab mas, mob npawg rab phom tau peb hnub ho ntshe tus hluas nkauj mas ntshe zoo nyob peb hnub nkaus ntag lauj. Ua tus npawg no tus npawg qhov mas niam txiv muab tau cuaj yeej cuaj tas tau zoo thiab ob tog sib luag zos thiab mas, ua yog sim neej no tus twg ntsib mas ntshe zoo siab hlo. Tas ua thaum kawg ces tus npawg no thiab tus hluas nkauj kaum tsis sib tau thiab. Tes cuaj yeej ob tog sib luag loj ib yam. Tab mas ntshe nws tsis txawj ua ntau yam los sis tsis txawj ua, tus hluas nkauj ho tsis nyiam los yog ua cas, ua nkawd tham tham tau ntev kuj tsis muaj me nyuam thiab, ces cia li nyias cia li mus nyias lawm thiab. Nyias cia li mus yuav nyias poj niam, nyias cia li mus yuav txiv nyias lawm thiab. Mas sim neej no mas tus npawg no mas kuv xis tiag tiag li. Tus npawg thiaj los hais, thiaj hais tuaj kom kuv muab tham ua tso saum YouTube no peb tau mloog ua ke lom zem luag caij luag nyoog kom ua txhob nkees nkees nyob es muab zaj me neej neeg no mloog thiaj li hnub tseem nco nco tej me qub kev rog no nawb. Txoj dab neeg ces kuv tham los xaus li no xwb.